Halo, kali ini saya mau berbagi tutorial cara upgrade RAM laptop Lenovo IdeaPad 330. RAM bawaan laptop 4GB kita upgrade ke 8GB. Langkah pertama adalah membuka skrup-skrup yang ada di bagian bawah laptop. Ingat, di sini ada 14 total skrup yang harus kita buka. Langkah berikutnya kita buka DVD-ROM-nya. Setelah itu kita buka casingnya. Cara membukanya lewat bagian tengah ya, bagian tengah antara casing atas dan bawah. Kita cukit di bagian tengahnya dengan alat pencukit. Kelebihan dari alat yang berbahan plastik ini tidak mudah merusak casing ya. Pastikan kita membuka di setiap sisinya, bagian depan, samping, dan belakang. Oke, kita buka casing bagian bawah. Bisa kita lihat di sini RAM-nya tertutup cover ya. Kita buka covernya. Oke, langkah berikutnya kita angkat RAM-nya dengan menggeser pengaitnya ke samping. Laptop ini menggunakan RAM DDR4 dengan speed 2666 MHz. Oke, kita siapkan RAM penggantinya yang 8GB. IdeaPad 330 ini cuma punya satu slot RAM. Jadi kalau teman-teman mau upgrade harus ganti, yang lama dilepas, kemudian diganti RAM yang baru dengan spek yang lebih tinggi. Oke, langsung kita pasang RAM yang baru. Untuk teman-teman yang belum pernah, sebenarnya cara pemasangan RAM ini cukup mudah ya. Cukup kita masukkan ke arah slotnya, kemudian kita tekan ke bawah. Nah, itu pengaitnya atau penguncinya nanti otomatis mengancing. Oke, jangan lupa covernya kita pasang juga. Oke, berikutnya kita pasang casing bagian bawah. Setelah itu kita kaitkan casing bagian atas dan bawah dengan cara menekan di bagian tepi ya. Bagian tepi ini ada pengunci casing bagian atas dan bawah, pengaitnya. DVD-ROM kita pasang, skrup DVD-ROM, kemudian skrup-skrup yang lain. Berikutnya kita lakukan pengetesan. Kita cek apakah RAM-nya sudah terbaca dan bekerja.
teman-teman bisa menekan tombol Windows plus R atau kita jalankan run, kemudian kita ketik dxdiag. Selanjutnya kita OK atau kita enter sama. Nah, di sini sudah muncul keterangan RAM-nya sudah terbaca 8 GB. Kemudian kita juga bisa mengecek lewat Task Manager. Kita bisa membuka Task Manager dengan menekan tombol Ctrl, Alt, dan Del secara bersamaan. Nah, di sini kita lihat RAM-nya sudah terbaca 7,8 GB, sudah terpotong untuk sistem. Oke, pemasangan RAM sukses. Terima kasih sudah menonton video